Davies i Fletcher. Davies yn llamu dros y bêl. Jordan Evans yn chwilio am Davies. Emlyn Lewis yno, ond yn llithro. James Davies at Tyrone Ofori. A dyna chi gol dda i'r Drenewydd. Maen nhw ar y blaen wedi 6 munud. Symudiad da. Camgymeriad gan Emlyn Lewis yn llithro. Ond Ofori yn gorffen yn wych ar ei droed chwith. Mae'r band wedi mynau hwnna. Y prif leisydd Ofori a'r gitarydd Mwandwe. Hanner ffordd drwy'r hanner cyntaf. Elliot Evans ar gic. Mae'r golwr yn dod, ond Bradley Woolridge yn penio. Mae'r Met yn gyfartal. A credwch neu beidio, dyna gol gyntaf Bradley Woolridge yn gêm rhif 99 yn y gyngrair. Hir yw pob ymaros i Bradley Woolridge. Mwandwe yn erbyn Rhydian Morgan. Morgan yn dda i daclo. Mwandwe yn reslo ar amddiffynwr, a mae'n cael cyfle arall nawr. Mwandwe y croesiad, mae Ofori yn y canol, ac Ofori'n penio'n wych i'r gornel uchaf. Ofori'n diolch i Mwandwe tro hwn. Met yn honni bod yna wthiad ar Morgan gan Mwandwe, ond fe greodd e hanner llath i'r hun. Ac yna'r peniad gan Ofori yn odidog, 4 mewn 4 ers i'r tymor ail ddechrau. Munud tan yr egwyl. Yn gic yn cael ei chwipio mewn. Y peniad da gan Woolridge. Mae James Davies yno, ond yn lle chwaraewr i hun, mae di mynd i chwaraewr Met. Wannol oedd hwnna'n dacl gadarn gan Kelly, ond mae'r ymosodiad yn parhau. Elliot Evans, Harry Owen yn ei gadael i Dylan Rhys. Rhys yn ergydio, arbediad da gan Jones, mae dal yno, y dyrniad. O, bobl bach, Price yn cael ei atil yn y pen draw. A mae yna drosedd o Met yn gwneud popeth ond sgorio. Oedd yna arbediad, oedd yna ddyrniad, fe darodd i'r postyn, ac yna'r cyrff ar y llinell yn atal y cyfle yn y pen draw. Mae'n fler ar hyn o bryd yng nghanol cae, ond y flic ymlaen at Harry Owen. Owen drwodd, mae'n cael ei wthio gan Williams. Pawb yn troi at y dyfarnwr, ond dim cic o'r swatyn yn ôl Dean John. Oedd honna'n ddigon, oedd hi yn y cwrt. Fletcher ag Evans. Evans! O, cic rydd berffaith gan Jordan Evans. Ni wedi chwarae 12 munud yn yr ail hanner, mae'n 2-1. Welwch chi ddim cic rydd well yn unrhyw ler prawn ma. Mae Met wedi colli 4 nilynol. Dyn nhw'r ioed wedi colli 5 nilynol yn y gyngred. Os y ffordd yn ôl iddyn nhw. O, ddim os nhw'n colli'r bêl i Jordan Evans! Mae'n 4-1, a dos bosib bod y triffbwynt yn saff nawr. Evans ar dan yn sgorio ddwywaith am yr ail gêm yn olynol. Met ar chwal. Yeah, happy. Wasn't happy with the first half, but I think, look, you've got to take the conditions into account, and we had to deal with a lot of long balls, a lot of switches of play, and we, probably slightly fortunate to come in 2-1. Scored 2 really good goals, but I thought second half we were total domination, really. Scored 2, could have scored more. Really good performance, created chances, players looked sharp, taking chances, which is important as well. And I thought defensively we were a lot better second half. I think probably the wind played a huge part first half, but I thought we got on the front foot second half with the wind and totally dominated the game and deserved to win. Da ni'n obviously meddwl bod o'n penalty am medru newid y game hefyd. Dwi'n meddwl oedd hi'n 2-1 ar yr adeg, a wedyn os da ni'n cael y penalty na, mae'n 2-1, a wedyn pwy yw'r beth sy'n medru digwydd, ond Dwi'n eisiau dweud lot amdano referee, really. Yeah, frustrated, particularly when we've controlled the game in the first half. We're by far the better team, but Newtown attacked twice, they scored 2 goals, and we're making it difficult for ourselves at the moment. So you have to dig deep. Just spoke with the players then. It was a chat then about all the years of experience we've got together. It's about rolling our sleeves up. It's about putting that experience into practice now, because it's tough at the moment, but we're making it tough for ourselves.